Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói házir aijja ar beci zoruri hóbor loi házir óiban. Házir óire zibá Iranor president asé Masud Pezeshkian, íbar torfóttu bái maf maiggé. Dec hone zin elakar mazé musolman dec ókkol asé, bái beradar dec ókkol asé, ínottu bái maf maiggé. Tói maf ziyán maiggé de asé, e yían loiyóre maf ziyán sirif maf maiggé de no bái, domki, hotornak domki diye maf magibar fúañti fúañti. Buijjó né bái, ducmon ókkolore domki diye házir ziyán maf maiggé de asé, onora só yíanore Donald Trump e bái lamba lamba gorí hotá hoiyé bái. Maf maiggé mottor bái, beci dhoóñr lamba hotá hoibálla Donald Trump e zu faiyé, ki hoiyé añí onorare hoi. Hóde Irane kiyólla maf maiggé de hoi faro né? Hóde Israilore Amerikar loi miliyóre Iranor mazé zin hámla ókkol beca beci gorír, ínore bordac gorí no fari hóde Irane maf maiggé de. Tói bái hóde endilla endilla mane Irane surrender ói zaibo, Irane mane en óibo, on óibo, on óibo, Irane hátiyar félai di félaibo, on de din hoiyé de bái, onora zin lamba gorí dekíle retto dilla no hoiyé de. Tói bái sobse dhoóñr hotá ziyán hoiyé yían óilde, Israile Amerikar loi beca beci hámla ókkol gorí de, bordac gorí no fari re, Irane maf maiggé de. Tói bái háziri zibá Iranor president asé, maf hondilla maiggé de, añí onora yían yá hoi, íbar torfóttu hoiyé de, zin añárar sairó Arob dec ókkol asé, bái beradar dec ókkol asé, ínottu ínore zin añára hámla ókkol gorí, añára asóle ítararó hámla gorí de no, tói añára Amerikar base ókkoloró hámla gorí de. Tói bái ítarar uore zetará hámla gorí de asé, ín óilde Israile gorí de, Israile hámla gorí de, zin mesala oil facility ókkolor uore zin hámla ókkol gorí, ella public zaga ókkolor, airport ókkolor uore zin hámla ókkol gorí, ín Israile gorí de, añára gorí de no. Tói tuáñrare zin hámla ókkol gorí, añára beci inde dukót, mane añára, añára maf sai, añára kintu gorá forer, Amerikar base ókkol, Amerika estemal gorí, base ín estemal gorí, añárar uore hámla gorí de, añára tinor uore hámla gorá forer. En hoiyé hoiyé, tói bái házir íbar torfóttu, yían illa gorí hoi maf maiggé né bái, íbar torfóttu ki hoi fare, íbar torfóttu íba hoiyé de, añára ottún foijjonto hámla gorát táki, ottún foijjonto Amerikaye base ínore estemal gorí añárar uore hámla gorí. Tói bái yían ki maf saiyé naki domki diyé, añára nize nize báfa sai. Tói bái házir ere bátor musá diye lari uggúa diye, fúañti. Borabor indi loi de, noóile onora só sai. Ottún foijjonto añára hámla gorát táki, zettún foijjonto base ínore estemal gorí añárar uore hámla goré. En hoiyé hoiyé bái. Tói bái onora ki? Donald Trump e zin maf maiggé hotá yíanore lamba gorí ere ul fatari hoi hoi nizor decor kamiyabi, nizor hámlar kamiyabi, ínore boyan goijjé de. Kintu íbaye maf sai de íba ar dhoilla uite Donald Trump e ar dhoilla gorí boyan goijjé. Tói bái házir ere Amerikattu hoódde barbar honnán gorí jong hótom goitto mone hoódde sirif ekkán woja asé. Amerikattu Donald Trump e hoódde ki hoilé unconditional surrender. Mane honno woja sára hát tuli felon, hátiyar felaiyóre ki gorí felon? Hát tuli felon. Yían sirif jong hótom goríbar ekkán woja yían asé, en hoiyóre bái hoiyé. Ki hátiyar felai don, hát tuli felon. Honno condition nai, mane endilla óile endilla, añára jong hótom gorí, endilla hoiyóre Irane kessú hoi no faribó, durór mazé hátiyar felai di, mane ki ói zagói faribó, surrender ói zagói faribó, en hoiyóre bái Amerikar torfóttu hoiyé bái. Tói bái yían ói zuwa hom mazé Iranor president or torfóttu ze hotágan hoiyé bái, yían fúni añára to moza ai zai bái. Yían ki hoiyé de bái? Ze ducmon ókkole ei hóab dekéra, añára illa hátiyar felai diyóre honno condition sára surrender ói zaiyum, mane añára ki ói zaiyum, mane hátiyar felai di illa añára illa zuki zaiyum, en taré de zin ducmon ókkol asé, ítara ze hóab fán dekér, mane añára surrender ói zaiyum buli de ziyán hóab fán dekér de asé, añára hátiyar felai diyum de hoiyóre ze hóab fán dekér de asé, ducmon ókkole, ducmon ókkole honno Amerika, Amerikanor hotá yíanore hoódde, Israelor hotá yíanore hoódde, e yíanore hoódde, yíanore zuwa hoódde, e ziyán dekér de asé hóab, añára hátiyar felai diyóre, mane añára zuki zaiyum buli taré ziyán hóab dekér de asé ducmon ókkole, e ducmon ókkol hóab yían loi hoborot zai, hoborot zai faribó de, hóab yían kamiyab bilkul no óibo, en hoiyóre bái Iranor president or torfóttu ki hoiyé de, hóab ziyán dekér, añára hátiyar felai diyóre, mane añára illa surrender ói zaiyum buli ziyán hóab dekér, e yían hóab yían loiyóre ducmon hoborot zai faribó de. Kintu hóab yían fura no óibo, en hoiyóre bái zibá president asé, íbar torfóttu beci cúndor gorí Donald Trump ore zuwab diyé. Tói bái házir ekkán sobse dhoóñr hóbor zibá Kolombiyar president asé, ítar torfóttu hoiyé de, Donald Trump ore hoiyé de. Hoódde tuáñra mane ki goró de, Netanyahur fúañti tuáñra zibá ham goró, Netanyahu ttu dure tak, en hoiyóre hoiyé bái. Ki hoiyé de? Netanyahu ttu dure tak, Netanyahuye tuáñrare Amerikar Donald Trump ore berai felaiyé. Netanyahu ttu dure tak, en hoiyóre hoiyé. Donald Trump ore abar ítar torfóttu hoiyé de fura duniyai unite óiyore, mane ki goríbolla buli ore. Zibá missile asé, íba honótte ki honókke ham hól gorí no fare, illa unite óiyore, illa humanity re mane muúntu rakí ham gorá foribó, en hoiyóre hoiyé bái. Ekkán de sobse dhoóñr hotá óilde, nizore nize Netanyahu ttu basa, Donald Trump ore hoódde, tui Netanyahu ttu dure tak, e tore berai felaibo, tui zinot berai asé, inot tore berai felaibo, en hoiyóre hoiyé. Tói házir Iranor president Masud Pezeshkian zibá asé, íbar torfóttu aró nizor Twitter zibá asé, íbar torfóttu hoiyé de, añára ottún foijjonto, ottún foijjonto añára jong gorát tákiyum, zettún foijjonto añárar ahéri sáñs foijjonto, mani añára ahéri niyác foijjonto añárar decóre añára basaibólla bóli añára operecon solat tákiyum, añárar target, mani target ziyán asé yíanoré añára mani ki gorát tákiyum, tuat tákiyum, ailla hélaf Amerikar, Israel mani Israel hélaf en goittó saidde. Amerika Israel hélaf añára ottún foijjonto, añárar ahéri sáñs foijjonto, añárar ahéri niyác foijjonto añára ki gorát tákiyum, añára hélaf, Amerika Israelor hélaf, ducmonor hélaf añára tíai tákiyum, añára endilla operecon solat tákiyum en goríban. Iranor ze Masud Pezeshkian president asé, íbar torfóttu hoiyé. Tóbe hás gorí hoiyé, íbar torfóttu hotá ziyán hoór, yían loi ekkán zinis sáf gorí buzá de yían óilde, Donald Trump e zin hotá hoiyé, ín bekkín zut, ín de yían buzá zar. Donald Trump e fura ziyán lamba asé, onora ziyán ekkán gorí maf saiyé hoirbá, maf ó hondilla saiyé de onora ottó yían. Tóbe hás gorí hoiyé, endilla Iranor foreign minister zibá asé, íbar torfóttu ekkán report tulí de yían óilde, íbar nizor Twitter account ottu íbar torfóttu hoiyé de, endilla Amerikar de bái Israel hamla gorón zibá fresh water zin giya asé, endilla báñgi giyé goi mani, ére giya asé water facility asé, fanir, tóbe fanir facility r uore hamla goijjé. Buijjó né, fanir facility r uore hamla gorónor zoriya endilla 30 cán foijjonto gang mani endilla elakar endilla fanir ehón haçi, endilla 30 cán foijjonto gangor maincé ehón fani loi duk far. Kiyólla hoilé Amerika Israele hamla goijjé de hoçé fanir facility r uore bái. Tóbe íbar torfóttu hoó de attack zibá goijjé de asé, íbar zoriya beca beci manúic ókkol duk far, kintu Amerika hondilla federa ham ókkol gorér, sa en hoirbá íbar torfóttu hoiyé. Tóbe házir hotá hodin thani thani hoite hoite video de lamba ói zaibo fala. Tóbe házir onora yá maramari sai hóbor. Tóbe házir gorí Irane ekkán tanker ore Saudi Arabor hañsar mazé, onora só lal ekkán gura gori map gori de, Saudi Arabor hañsar mazé endilla Amerika loi taalluk asé de endilla hóbor faiye mottor telor tanker ore Irane direct ki goijjé, hamla gorí ore hit goijjé bái. Endilla Strait of Hormuz ziyán asé zaga, yíanore bái ehón Irane dec unolla bóli kúli di félaiye, ziín Amerika de Israele hamla goredde asé, ínore support no gore, ínore sát no de dé dec nái. Masalan, China, Russia, endilla dec ókkol asé, ziín Amerika de Israele hamla goredde asé, ei jongore join no gore. Te ehón Irane hamla goredde kintu tanker honnúnore, ziín Amerika loi taallukat goredde asé, ar Amerika de Israel jong zibá Iranor uore hamla goredde asé, ibare join goijjé dec ókkol asé, ítarar ziín ki ókkol asé, endilla telor jahaz ókkol asé, ínore hamla gorer, yá bade oinno ziín asé, ínore ehón Irane zaito de dilla yó report ókkol lok fagiyé. Te endilla hamla gorí tarare dóijje. Israel de Amerikare zaito no der. Tóbe házir ei video ibár sobse beci dhoóñr hóbor yián bái. Kiyólla dhoóñr hoilé bái, asól ziyán onora fúnibálla soódde asé hóbor yián aiccé diya. Yá bade hámlar babote ziín asé, ín hoiyúm, hámlar video ókkol, endilla sóbi ókkol asé, ín deháiyum. Tóbe házir ei report yiánor mazé Amerikar intelligence zetará asé, agency ókkol asé, intelligence agency ókkol, ítara bái dawa goijjé de hondilla hoilé, tóbe ziín hámla ókkol gorér, yáttu aró dhoóñr dhoóñr zodi hámla ókkol gorér dóileyó, Iranor zibá government asé, regime asé, ibá céñc gorí no faribó, engori dawa goijjé bái. Tóbe házir Israel edde Amerikar sobse beci dhoóñr moksód uddá to regime céñc gora, government céñc gora. Tóbe Amerika edde, Amerikar intelligence agency zodi yiánore dawa gorér dóile, añára yáttu aró dhoóñr dhoóñr hámla gorí dóileyó, Iranor regime government céñc no dóile bái, onora báfo sai ki Israel Amerika Iranor hámla gorér din kamiyab ór. Hámlar mazé pablik ókkol beca beci mara zar, iskulor uore hámla gorér, endilla hospitalor uore hámla gorér, thík asé, kintu bái asól moksód ze niyot loi hámla goijjé, honó nuclear bana dinolla hámla goijjé, honó missile bana dinolla hámla goijjé, asól sobse beci dhoóñr moksód óilde Iranor regime céñc gora, government céñc gora, buijjó né bái? Ziín onora missile giya hoóra, ziín giya nuclear tuclear hoóra, ín bana bái, ín ziín Irakor mazé hámla goijjé, ín hoi goijjé Amerikai, ín sirif bana. Asól moksód óilde regime ore céñc gora. Ze regime céñc gorí bóle ettór hámla goijjé, ziín luksán ór Amerikattún, Israelottún, ar Iranottún luksán ór, Arob decottún luksán ór, regime céñc gorí bóle. Kintu e regime zodi céñc no óibo hoilé, zodi Amerikar intelligence agency dawa gorér dóile, to onora báfo Iran Amerikattú aró bout kamiyab mazé asé de yián sáf gorí dehá zar. Tóbe hás gorí ore Amerikar asól ciyara ziyán asé, yíano muntu aiccé. Keéngorí muntu aiccé hoilé, onora só, Amerikar ziín dhoóñr dhoóñr White House or official ókkol asé, tarár torfóttu hoódde añára, mani Amerikaye hoódde sár mottún ziín Iranor ship ókkol asé, oil or, telor ship ókkol, Iranottú neile baáre mikká China zar, oinno decót zadde, ílla ship ókkol ziín asé, ín añára seize gorí félai, ínore kobza gorí félai. Tóbe telolla, ílla Azerbaijanor mazé, sorry, Azerbaijan, ziyán yara uggúa hámla gorí guna president uggúa tulí loi giyé de onora hoi no faro né. Toi e endilla gorí Venezuela hoódde, sorry, Venezuela. Venezuela dóil gorí mani telor tanker ókkol asé, índilla seize goríbo hoilé hoór. Toi iba niyel de Amerikar dui lombor moksód. Dui lombor moksód ki? Tel. Iranor tel. Iran fura duniyar mazé sobse Beci tel nela de lombor hísab goille tin lombor mazé báiyain Iran fura duniyar mazé sobse beci telore nela, tel gas nela. Tó báiyain Iranore yó endilla gorí ek lombor mazé Venezuela, dui lombor mazé Saudi Arab, tin lombor mazé Iran báiyain. Venezuelare tó kobza gorí félaiye, Saudi Arabore tó age loi tó kobza goijjé hon de Amerikaye. Tó báiyain asé de honnán Iran. Yá lamar gín anne. Tó Iranore etolla kobza goijjé ek lombor, rejim change gora, rejim change gorí félaile mottor tel bekkín har Amerikar. Obviously Amerikar tel. Rejim change gorí félaile mottor Amerikar fúdai gorí din log banai di félaile mottor bekkín Amerikar tel, noóile Saudi Arabor tel Amerikar dóilla no, endilla ar. Tó báiyain házir Amerikar torfóttu endilla Israelore endilla 150 million tiañr hátiyar ókkol dibolla bóli approve goijjé. Mane approve gorí di félaiye mane 1.5 million foijjonto, million tiañr hátiyar approve goijjé Israelolla emergency. Mane endilla emergency óile Israelottún hátiyar hom forer ehón. Ehón Israelottún hátiyar hom izar goijjé, yíanolla bóli emergency lla bóli, emergency hoiyóre approve goijjé ho million báiyain, 150 million tiañr hátiyar Israelolla bóli approve goijjé Amerikaye. Tó báiyain házir arekkán beci taajjub hóbor óilde Bahrainor entún Amerikaye Iranore zehón misail ókkol launch gorer báiyain, melittú misail ókkol Iranore launch gorer, kiyóre estemal goríyore, Bahrainor air base, mane Bahrainor melire estemal goríyore. Tó báiyain, tó endilla buzá za de Bahrainor uore Iran ehón abar beca beci hámla gorí fare. Kiyólla hoilé yá bade goríbo. Tó báiyain házir onorar log bina ziba duita baze video upload gorí, íba onora beci hom só, kiyólla hoi no fare, kintu añí beci maramari dahái félai íbar mazé, naki tolla hom só. Tó báiyain házir gorí zeno, toi onora dekó Bahraine ehón amotto zobinore abar diya cúru goijjé. Óila tó de de ehón misail hámla goríbolla bóli Iranore estemal gorá de yián dahá zar. Tó báiyain házir gorí British ziyán asé yían ó ehón amotto de endilla military base ore estemal goitté de drone zoriye Amerikar drone zin jahaz ókkol asé yíanore aniyóre endilla British or base or mazé erer, kintu bade Iranore hámla goríbolla bóli aiyér. Yá bade zin Middle East or mazé zin endilla British or base ókkol asé, yíanore Amerikare estemal goitté de dahá zar. Tó báiyain házir Israel torfóttu hoiyé de, Israel torfóttu dehá de 80 foijjonto fighter jet direct endilla attack goríyore aiccé gorí hoiyé. Mane raite rait bór mane endilla hoçé endilla Iranor uore hámla ókkol goijjé, házir siri raite no báiyain giyé de din ziba asé, yá mazé beca beci hámla ókkol goijjé Israel Amerika miliyóre. Tó báiyain házir ítara airport ókkolor uore endilla giya ókkol gorer, ar endilla dhoóñr dhoóñr zaga mazé hámla, alok alok zaga mazé hámla gorer, onora kessú report ókkol onora yían dahái félai hámlar, onora sai report sai, ar report mazé report ottu onora sóbi sóbi hámla hotóttor óiye. Tó házir Iranor ziba deputy foreign minister asé, íbar torfóttu onora sai ki tuille kéla báiyain, kélar zin sport asé, kélar bol kélar field, endilla kéla, endilla dhoóñr dhoóñr zin ki ókkol asé báiyain, field ókkol asé, yíanore Israel ottu hámla gorí, Amerika Israel hámla gorí báiyain, yían zalai félai báiyain. Tó íbar torfóttu báiyain yíanore sóbi yíanore daháiyore hoódde, íba deputy foreign minister íbar torfóttu hoódde ze Amerika Donald Trump ore mane peace, ziba báiyain házir ore ziba FIFA kéla solibo, mane ziba World Cup solibo, íba Amerika solibo. Tó báiyain Amerikar president ore Donald Trump ore peace prize dibo. FIFA Peace Prize. Hoódde ó Amerikar president Donald Trump ore Peace Prize diye, ze Amerikar president ore mane zoriya hámla gorí gorí ze dhoóñr dhoóñr field ókkol ki gorí félar, toba gorí félar, báñgi félar, kélai no fare manúic ókkole. Endilla gunore Peace Prize diye, gorí báñgi félar. Tó báiyain házir gorí ore lagatar mazé manúic ókkol mara zadde, hono onora só public manúic mara zadde, mara zadde. Ar zin báiyain modot goré de manúic ókkol asé, emergency time ot modot goré de manúic ókkol zin asé báiyain, yían beci beci mara zadde, onora só endilla aró duizon manúic ókkol mara giyé báiyain zin. Endilla NGO loi taalluk goré de manúic zine public ókkol bóli help ókkol goré, modot ókkol goré, endilla manúic mara giyé Amerika Israel hámlar zoriya Iranor mazé. Tó báiyain házir onora arekkán report sai, ziyán onora sóiya maiyafuwa onora ziba dek. Tó báiyain onora hoi faron maiyafuwa hon school or, ze school or mazé 160 zonor uore maiyafuwa mara giyé, school yían, hostel yían or maiyafuwa íbattú tinta bidire. Hoódde añára zettót mazé mane school or mazé así, yían time mazé asim bisim mazé hoódde ki óiye, Amerikar de mane ziba hámla goijjé, añárar asim bisim mazé hámla óiye. Añára ek school ot fonna forí de time mazé hoódde. Mane school ot fonna forí de time mazé maiyafuwa gail, kintu gail ottu mane gail ma baiccé duwa. Beca beci mara no zar bái school yíanor. Kintu gail ore baiccé de maiyafuwa íbattú hoódde boyan ma hoódde añára asim bisim mazé fonna forí de time mazé dháñgor school ot hámla óiye gorí báiyain íbattú hoódde. Tó báiyain házir ítara manúic ókkol beca beci sinta gorer. Tó báiyain házir Israel torfóttu Lebanon hámla goijjé de yían ar Hezbollah or uore toiyari goré de yíanor babute ar házir 24 zonor bútore Irane dawa goijjé de Amerikar fous hodún mara giyé hoiyé de yíanor babute. Tó báiyain házir onora só, onora ziyán sóbi dekór, ibá uggwá gura video te screenshot gorí loi de. Tó báiyain onora sailé buzíba de ki building onora zin dekó de kessú time age hámla goijjé de Israeli. Israele Lebnanor uore goijjé de báiyain hámla. Hámla hondilla hotornak goijjé, onora video sailé Gazar video sairé fán lage báiyain, Gazat goijjé de hámla dóilla lage. Lebnanor mazé eto hámla ókkol gorer Hezbollah group or hélaf Israele. Tó báiyain házir Hezbollah group e beca beci serious toiyari ókkol gorer báiyain, ítara tó hotornak Hezbollah group e endilla sóbi ókkol publish goijjé de endilla serious sóbi yían hoiyé báiyain report or mazé dahá zar házir ore. Serious ki hoilé ítara báiyain toiyari ókkol gorer Hezbollah group hámla goríbolla bóli Israelor uore. E toiyari gorer de, toiyari gorer de mane endilla sóbi ókkol jari goijjé Hizbullah gurufé, kintu honó hámla goijjé de endilla video ar honó endilla report no, toiyari gorédde. Seriously, mane beci hótornak gorí toiyari gorédde endilla sóbi ókkol, ar ki zano de sóbi ókkol dekóri na. Toi entolla hoóidde Hizbullah gurufé toiyari gorér Israeloré endilla hámla goríbolla buli, target gorí hámla goríbolla, ar fóujor uore hámla goríbolla buli, ar ziín tank ókkol asé, ziín border cross gorí giyé asé, iín uore hámla goríbolla buli toiyari ókkol gorér Hizbullah guruf zibá asé, íbaye. Toi mane hás goríyore Iran spokesperson zibá asé, IRGC r bútore hoóidde 24 zonra giyé de, 24 zonrar bútore Amerikar 220 zon foijjonto fóuj mara giyé otóba gáil óiye, 100 foijjonto mara giyé, enke ar kessú gáil óiye endilla hoiyóre report ókkol lok fai, kintu eçé total duníki miliyóre hoiyé de, gáil report duníki miliyóre 220 zon foijjonto Amerikar fóuj giyé de 24 zonor bútore gáil óiye ya mara giyé hoiyóre hoiyé. Iranor spokesperson zibá asé IRGC, íbar torfóttu hoiyé. Toi mane házir arekkán hóbor, Iranor torfóttu dawa goijjé de Iranor ziín navy asé, Iranor torfóttu mane elan goijjé de mane añára beca beci fresh drone ókkol loiyóre strike ókkol gorír Amerikar base ziín illa ar Israeli side ókkolor uore, Amerikar base or uore ar illa Israeli side ókkolor uore añára navy ttún drone ókkol loiyóre hámla gorír, en hoiyóre boyan zibá ki asé Iranor navy asé íba navy ye elan goijjé. Toi mane házir Iranor zibá IRGC guruf asé, íbar torfóttu dawa goijjé de giyé de 24 zonor bútore añára 13 foijjonto advance drone, zer bútore endilla MQ-9, Amerikar ziín beci drone MQ-9 asé, ar Hermes drone ziín asé, endilla ar drone ókkol añára ki goijjí, destroy gorí félaiyi, tobá gorí félaiyi, hámla gorí félaiyi, engorí hoiben hoó, 13 Israelor Hermes drone edde Amerikar MQ-9 drone milaiyóre total 13 foijjonto 24 zonra giyé de, 24 zonor bútore añára hámla goríyore destroy gorí félaiyi, mane ekkuare dóngco gorí félaiyi, tobá gorí félaiyi, engorí IRGC zibá asé Iranor, íbar torfóttu elan goijjé. Mane házir IRGC zibá asé, onora hoi faro Iran Revolutionary Guard, íba misá hotá boyan beci hom de, onora hom iri. Mane házir hodin jongor mazé hodin misá hotá hoi fare, hodin mane torika asé. Ítara iín hoó, buijjó niya? Dhoóñr dhoóñr lidar ókkol moile bái dhangori moijjé hoi no fare. Ziín niki ar supreme leader mori bade ítara no more hoi kiyólla decór maincé betal goribo buli. Toi endilla bái hodin misá hotá hoibar torika asé, buijjó niya? Toi ítara kintu bái ziín jongor babote misá hotá, jongor babote ziín hotá hoó foré, zetorilla hotá hoór bái, etorilla ítara misá hotá hoó de endilla dahá, kintu Amerikar de Israel furu saf misá hotá bái, full full misá hotá ókkol hoó de endilla video mazé lok fak za de beca beci asé, kintu Irane misá hotá hoó de endilla lok fak no, Iran dawa goijjé, ek sát bade dawa goijjé de endilla sóbi ókkol jari gorí de asé, video ókkol jari gorí bái kamiyabir sáte. Buijjó niya? Toi házir mane endilla defense system ziín asé Iranor, endilla índore ki goijjé de óiye de. Toi mane házir hóbor hoite hoite uán hóbor aigiyé, muúntu honnán hoi faron no bái, ziyán niki añára hoiyí Bahrainottún missile ókkol launch gorér hoóde Iranor uore, Amerikaye Bahrainor zagare estemal gorí bái, onora só, ze ziín Iranor military monitor asé, ítarar torfóttu ki hoiyé, mane ei IRGC torfóttu hoiyé de añára zintú missile ókkol Amerikaye ki gorédde asé, launch gorédde asé, ei military base íinore target gorí añára hámla goijjúm. En hoiyóre bái Iranor zibá IRGC asé, íbar torfóttu hoiyé bái. Toi hámla to agolodi gorédde gorér. Ar missile launch gorédde ín zodi deké bái, ekkuare hoó gorí hoi no fari. Ín ekkuare 20-50 drone, buijjó né, ekku fúañti 10-20 dhoóñr dhoóñr missile mari diyére ekkuare ze military base asé bái, ekkuare ín fighter jet urai no fare fán gorí fela óito, ekku borbad di fela óito. Toi borabor fighter jet no. Ettór foijjonto ekkán uggwá gat, mane hát mili mili uggwá gat ói zagói foribó. Toi base ín borbad zagói de. Toi bái házir onora Iranor president or ziyán report onora hoiyí, íbar torfóttu hotá honnán hoile Iran ottún foijjonto mane ki gorát táibo, hámla gorát tákibo, continue lagatar mazé zottún foijjonto Amerikaye ki goré, launch goré, ki ókkol, mane endilla añárar help ki ókkol gorát táke, endilla hámla ókkol gorát táke, missile ókkol launch gorát táke, ettún foijjonto, ahéri foijjonto ekkuare gujja hoi, mane ek zora borabor foijjonto endilla goré dóile, ze base ottu goré, ze decóttu gorér, dec yíanoré añára attack goijjúm en hoiyóre hoiyé. Te, kintu lamato kintu maf ó maiggé. Mane maf saádde honnán hoilé, ziín añára mane atefacer dec ókkol ziín añára ki ókkol gorí, mane hámla ókkol gorí, añára yían loi beca beci perecani. Arekkán decor uore hámla gora foredde yíanolla buli en hoiyóre maf saiyé de bái. Mane tuáñra decor uore hámla gora foredde yíanolla buli añára maf sai, mane añára beci dukk ot yíanor mazé, kintu ki ottún foijjonto hámla gorát tákiyum, zettún foijjonto Amerikaye tuáñrar base or estemal goré, tuáñrar decóttu hámla añárar uore goré, tuáñra hámla gorát tákiyum en hoiyóre hoiyé. Toi bái házir maf saiyé de fán gorí domki diyé de, kintu bái ettór maf saiyé de yíanor mazé Amerikar Donald Trump zibá asé bái, ite to propaganda salar mazé ek lombor, fake news hoór mazé ek lombor bái. Ín hoóde añárar hámla zoriya hoóde Iran, ín hoóde foila bar hoóde, hoóde Iraniya. Añára hé dec dhoóñr hámla ókkol gorí, añára on gorí, añára en gorí. Ótolla bóli on hotá ín yían elede hoóde. Ítara hoóde añárattu mane ki goittó sar? Illa mane surrender óibolla sar. Hé? Surrender ói zaibolla sar, ítara hátiyar félai dibolla bóli sar hoóde. Añára ki no gorí de, ki no gorí de mane illa no gorí de, añára hoóde hótom gorí félai, regime change gorí félai. Kintu intelligence edilla dawa gore, Donald Trump gale edilla hoór. Buijjó né bái, media mazé ar dhoilla, intelligence agency ókkol ziín asé, iín ar dhoilla. Te mane duniyar mazé sobse beci har ekkán decór mazé zibá dhoóñr sis, íba óilde intelligence agency. Har ekkán hóbor, har ekkán dhoóñr dhoóñr hóbor táke de óilde intelligence agency r átot mazé táke de. Kintu mane íbaye dawa goré de óilde Amerikar Donald Trump misá hotá hoi faribó de. Iran e naki ziter. Intelligence agency r report mutabek buzá zar. Te mane hás gorí ahérottún zibá Iranor president Masud Pezeshkian asé, íbar torfóttu mane añáráre ki zanai, cúkuriya zanai. Ontoráre añára, añáre, onorá soódde onoráre. Te mane hás gorí onoráre ze dun Iranoré support gorédde manúic ókkol asé, Iran president hoódde, iínoré añár torfóttu becá beci cúkuriya, Iranor fúañti tíyai de yíanolla bóliyoré añár torfóttu becá beci cúkuriya, mane añí iínolla bóli fottí uggúa ze dun asé bekkúnolla bóli becá beci cúkuriya, Iranor fúañti tíyai de yíanolla bóli. Te mane onorá Iranor fúañti tíyai de, niki añí Iranor fúañti tíyai de, onorá Iranor fúañti tíyai de. Te mane aró becá beci fura duniyar musolman ókkol asé, hás gorí musolman no sirif, aró becá beci kafer ókkol do asé, Yahudi ókkol do asé. Kiyólla Iranor hálot óre dekíyore, Iranor uore ziín hámla gorí, public ókkolor uore gorí de, Iranor honó hosúri nai ben, insaniyot táke de hámaká fottí koumottú táke. Hodún hodún koumottú insaniyot no táke, kafer óile kintu insaniyot táke. Te dekí de fura duniyar koum ókkole kafer óile, Yahudi óile, tará dekí de Iranot hámla gottó goré de, Iranot hámla goré, Iran hámlar juab na der de. Te Iran hosúri no, Amerika Israelor hosúri, en gorí Iranor hámlar support goré de becá beci ki ókkol asé, oinno dórmor koum ókkol asé. Te hás gorí ítara bekkúnoré ar añáráre, onoráre bekkúnoré cúkuriya zanai, Iranor dhákottún tíyai de yíanolla bóliyoré. En gorí cúkuriya zanai te, te tolla onorá Iranolla dua goríba, onorá Iran president onorálla cúkuriya zanat dóile, onorá foijjonto cúkuriya foóñsat dóile, añálla foóñsat dóile, te onoráttu dua gorá foribó to. Te mane video ibá tolla eddúr, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te onorá video ibá share goríba, channel subscribe gorí ar zibá illa beci mehénnot gorí zurur baade uggúa zibá banaiyé tuli onorálla. Te íba onorá saibálla fura fura kucíc goríba. Assalamu alaikum, ar video ibá share gorí support goríba. Beci kóm kóm, assalamu alaikum.